Welcome back for those who have come back. はい、お帰りなさい。皆さん戻ってこられた方。And for those that are here for the first time or just coming back to see us again, thanks. 初めての方もね、また戻ってきてくださりありがとうございます。そして会いに来てく We're ださ happy りあ to りがとう see ござい you. ます。本当に皆さんに会えて嬉しいです。How are you guys doing right now, this time today? 皆さん今どうですか？お元気でいらっしゃいますか？元気？ Good? Good. I love it. イエーイイエーイ They had their hands way up there. はい、ほん That's the best. I know. He did too. 本当彼もやってくれたわよ。 I い love い it. ね。 So we get a chance to come talk to you guys for a little bit. はい、今日はね、少し時間をとって皆さんにお話しすることができます。 Of course, you guys know we're going to ask if we can scan you first. はい、そうですね。まず一番最初皆さんをスキャンさせていただいてもいいですか？ For those of you that don't know what scanning is, all we're doing is just kind of taking our energy through the room and making sure we feel what yours is like. はい、そしてスキャンということを知らない方ね、私たちのエネルギーを皆さんの中をスーッと通してあなたってどんな人なのかということをさらっと簡単に今見せて感じさせていただいています。 It's kind of like our energy meeting yours. はい、私たちのエネルギーがあなたのエネルギーに挨拶しているような感じです。 That way, that whatever we say, that we make sure that we tailor it to whatever it is that you need to hear today. そしてそうすることによって皆さんが今日聞く話、それをね皆さんに合ったようにこうお話ができるようにしていくことができるんです。 Did we have a specific theme or 今日は特定の something テーマ fun? がありますか？それとも楽しいことありますか？ So the title is algorithm. I said subconscious and algorithm. How to make life happy. Got it. はい、今日のねテーマは潜在意識とアルゴリズム。あなたの人生をどうやってハッピーにするのかみたいな感じでしたよね。はい、お話しさせていただきます。 So when we get a chance to talk about theta healing, we get to talk about how much information we process. はい、シータヒーリングについてお話しするときに私たちはどれだけの情報を処理しているのかっていう話をね、Right. お見せさせていただきます。 Whether you're old or new to theta healing, you know that we change all kinds of receptors about what we communicate in our own body with the universe around us. はい、そしてシータヒーリングは初めての方、そして前からねされてる方いろいろいらっしゃると思うんですけれども、私たちがユニバースから受け取っている、そして周りから受け取っている情報というものがたくさんあります。 So very recently, we started kind of giving an introduction about why theta healing works so well, and that has to do with how much information we are always processing. でシータヒーリングはなぜそんなに点を打っていくのっていうところを最近紹介し始めたんです。それは私たちが周りにある情報をいかにたくさん処理をしているかっていうところから始まるんですね。 In any given second, you're processing at least 11 million pieces of information. でそしてどんな状況の中でも皆さんは最低でも、1100万の情報を処理しています。 Now that's per second. 毎秒です。毎秒ですよ、毎秒。 That's a lot of information. それはたくさんの情報ですよね。 And in fact, there's some scientists that think we might even be processing 5 trillion pieces of information per second. 科学者の中では5兆ものね情報をいろいろ処理してるんだよっていうふうに言ってる人たちもいます。 Did you know that our conscious brain only actually shoots up to the front of our conscious 50 of those? 50. 潜在意識は実はその中の50個ぐらいしか実は認識してないんですね。 That means that only 50 things are the most important right now. それはどういうことかっていうと、今この瞬間に大事なこと50個なの。 And それだけってことなんですね。 it's not even 50 whole things, it's actually 3実は50個全部っていうよりかは3個ぐらい、 or 4もしくは4つぐらい。 that are your complete thoughts in every second. それだけのことしか完全な思考っていうのは向いていないんですね。 Because when we talk about those pieces, it takes a good 10 or 12 pieces of information to form almost a complete kind of structure. でその中の10個か12個ぐらいの情報が完全な構造としてね形作られて私たちに存在して
So when we talk about theta healing, we realize that something inside of us, inside of ourselves, is running all the other part. ということは、私たちの他の部分の何かがその他の情報全部を処理してくれている、動かしてくれているっていうことになりますね。 And what are we doing with it? じゃあまたその情報を私たちはどうやってるんでしょうね。何してるんでしょ You う know, ね。 if we walked into our airplane and said, I don't care where you're flying it, just fly. もし飛行機に乗ってね、皆さんがね、どこに飛んでいくかわかんないけど飛んでって言ったらどうです？ And he decided the only thing he needed to worry about was getting up in the air and turning on the propellers. Okay. で、じゃあ飛行機に乗ってでエンジンかけて空に向かっていき、プロペラ回すだけっていうことしか考えなかったらどうなります？ But what about the gas and how far it's going to go? And what about all the rest of the stuff? ガソリンのことはどうでしょうね。どれだけ遠くまで飛んでいけるんでしょうね。他のことってどうなってるんでしょうね。 But we're actually built to understand everything that's being run automatically or like an autopilot for our own selves. で、実は私たちの細胞っていうのはセミ自動操縦、自動操縦するようにできてしまっているんですね。 But somewhere along the way, we started letting the world and all these other parts of our subconscious just kind of do whatever it wants. で、実は私たちはこの世界が私たちに与えてくれている情報だったりとか、あとは潜在意識の中にあるものに操縦させてしまっているんですね。 So just like your whole life was this airplane, you're giving it all over to your subconscious and saying, okay, fly wherever you want. なんで例えばこの飛行機全体があなたの人生だったら、その潜在意識に対してはいどこでもいいから飛んできなさいっていうふうに言っている状態です。 And hoping that you have everything you need not to crash. で、全てあるものがありますように、必要なことがあるようにってちょっと祈りながら祈りつつ、そして落ちないようにねって思っている状態です。 So instead of kind of taking and understanding that we have all this creation energy that we can be proactive for to create and do things with our body, with our life, で、そしてこの想像のエネルギー、想像するっていうこのエネルギーを使って私たちが進んで体や人生やいろんなことに対して向けていくことをできるのに、 we become really reactive and make it so that those things that come up are in response to, oh, you have to fix this before we crash. でそうするよりも私たちは反応するリアクションを取る方に行ってしまっているんですね。だからいろんなことが起きつつも、何か正さないと落ちないようにねっていうふうにいつもやってしまっている状態です。 Before very long, all you're doing is paying attention to things to stop from almost crashing. なんで気づけばただ落ちないようにするためっていうだけのためにいろいろやってることになってしまっています。 And you don't realize that you can actually flip the switch and take control of everywhere that things are going. で、実はただスイッチを1個ピッて変えるだけでもしかするとどこに行くのか全てのコントロールができてしまうようにしてないんですね。 And that's where theta healing comes in because it gives you the tools that you can use to flip the switch. ここでシータヒーリングが入ってきます。シータヒーリングはこのスイッチをね、こうピッて変えることを可能にしてくれるThat 道具なわけです。 allows you to kind of be putting yourself as the pilot and in the seat of that cockpit. で、そうすることによって皆さんはそのコックピットに座るパイロットになるんですね。で、操縦することができるようになります。 It gives you all the tools to kind of scan everything that's going on all the time. で、まずは、すでにいつも起きていることをスキャンするまず道具をもらいますね。 It gives you all the tools to scan what other planes around you or other people are doing with their track. はい、そして他の飛行機とか他の人がね、どのように彼らの道のりとかね、経路をね、行っているのかってこともスキャンすることができます。 And if at any time you get off a track that you don't like, you can change it. で、もし例えば皆さんが飛びたくない、行きたくないって方向があったら、それを取らなくてもいいっていうふうに選ぶことだってできます。 In fact, it brings awareness to all the warning signs that you can pick up beforehand, and you become a very positive creation force. で、実は何かが起きるというふうに先に察知して、でそしてそれを起きないようにする
start to understand what your cells and what your body was brought here in this time and this moment to kind of reach and do as a purpose. でそしてあなたの体と細胞がこの時この場所に何の目的でそこにやってきて、でそれで手を伸ばしそれを認識する理解することができます。 Because even though we have all of that information, でその情報すべてあったとしても、 we're all different. それでも私たちはみんな違うんですね。 In the billions of people that currently live and the billions and whatever number of all that have ever lived, they've never been the same. で今いる何億の何十億の人たちと、そしてこれまで生きてきた数えきれない何億の人たちとはみんなそれぞれ違います。 They'll never be the same 同じであることもないです。 because our experience causes reactions and causes us to learn how to use these different data things of our lives. そして私たちの経験が私たちがいろんな状況に対して判断し、そしてこのデータをどう使うのかっていうことを教えてくれていたものなんですね。 It allows you to recognize things not only from this time, but things from their past and things from your ancestors. でそれは私たちの時だけではなくて、過去それとか先祖の時だったり、そういう時からのことも認識することができます。 So originally, this whole thing was designed that we could kind of allow parts of ourselves and parts of ourselves to focus on things that we tell it to. でこれを全てのことが実は私たち自身、そして私たちの細胞に何をすればいいのかっていうことを教えられるというところから始 It's まります。 supposed to work just like us getting on an airplane. We're going to tell it where to go, and we know what's going to happen, and we organize what we want to experience. はい、飛行機に乗る時と同じ感じなんですね。どこに行けばいいのか、何が起きてほしいのか、どういうふうにしたいのかということを伝えることと一緒です。 But when we started kind of giving that away, our cells and our information of communication started programming that we don't really have that kind of control. で実は私たちはその力を落とすようになってしまって、細胞の中からの情報やつながりというものもコントロールが取れなくなってしまいます。 So we're going to do a little exercise real quick. 素早くちょっとエクササイズしたいと思います。 We like to exercise, right? 私たちエクササイズしたりします。 All right, everybody stand up. はい、じゃあ皆さん立ってください。 Everybody sit down. はい、座ってください。 Everybody stand up. はい、座ってください。 Everybody sit down. はい、座ってください。 Everybody stand up. はい、座ってください。 All right, you can sit down. はい、座っていいですよ。 Now, while you were doing that, how many of you thought, why are we standing up? はい、それをちょっとやってる間、なぜ立ってるのかなって考えた方、どれぐらいいらっしゃいましたか？ Ah, and how many intuitive of you- anatomy Yeah, people. yeah. And how many of you thought to ask, why are we standing up? あとね、なんで立ってるの？What's the pointって聞こうと思った人はどれぐらいいらっしゃいましたか？ No, you were doing whatever you could to try to maximize the moment, but you weren't listening to what your cells were maybe saying. だけど、皆さんね、その瞬間を最大限にしようと思って、一生懸命やってらっしゃったと思うんですけれども、でも細胞が何言ってるかっていう時をまだ受けようとしなかったんです。 Around this room, some of your cells said some interesting things. この部屋の中の人たちは、とても興味深いことをおっしゃってましたよ。 Some Are of they your- going to make me go over here and talk to this person? Are they going to make me run around the room? こっちに来てこの人に話しかけさせられるのかなとか、そうされるのかななんて思いましたよ。 But you didn't stop to think about the whys of what was happening and what it was going to lead to and what you were going to create in the next moment. 皆さんなんで、私たちが何につながっていくのかな、なんか次どうするのかななんていうことを考えなかったんですよね。 And that's what we do. We travel all over the world and teach people how to start to understand the whys of themselves in all times and places. で、それが私たちが世界中旅をして教えていることなんですね。なんでっていうことをね、聞くっていうことを教えている。 And how to take control of those whys, hows, what, where, and who. なんでっていうことと、そして自分の何
so that they're understanding their cellular communication and what they're bringing back to them all the time. でそうして誰かのその最大レベルのコミュニケーションが何なのかと自分自身がどういうふうにね取り返すとかしていくかということを知ってもらうことをしています。You know, you guys have already come here, so you were going to probably listen to what we had to say. ね、そのすぐいらっしゃったので、ね、私たちの話をすることからお聞きになられてらっしゃると思うんですけれども、 And add to that, you're in a large group of people. でそれに人数が集まっただけでこういう方々がいらっしゃいますので、ね、That means we only have to get about half of you to want to do something. ということは私たちは皆さんの半分だけ何かをやろうとする。 Once we get past half of you standing up, 半分の人が立ち上がると the other half is going to stand up just from the pressure, 残りの人はそのプレッシャーから立つと思います。 not wanting to be different. 違う考えたくないと思ってね。 We know that. We see people use that in life to kind of help themselves move people in different directions. 私たちの人生の中でね、本当にそのやり方を使って人をいろんな場所に動かしたいと思って動かしますよ。それ絶対にできています。 Truth of it is, even standing was difficult for a couple of you. で、実際にはね、立つっていうだけでもね、この中の私たちで難しく感じている人いたんじゃないかなと思います。 And you did it anyway. それでも立ったんじゃないでしょうか。 And you didn't know how to be able to communicate or how to move through the pressures of creating that moment and know what you could handle. You pushed further. でそのなんだかんだ今この対策プレッシャーをどう対処したらいいかわかんないから自分のことを押して立ったんじゃないかなと思います。行動を取ったんじゃないかなと思います。 And this is what we do when that autopilot kind of takes over. で実はその上層力が取った時にはこういうことを私たちはやってるんですね。 We get pushed and moved, and then we create a different kind of energy. We create negative, lower vibrational things. で実はその押して動かすということをすると私たちは低い波動のネガティブな音を出してくれるんですね。 And everything that you send out, you actually are pulling back to yourself. So if you're fear or you're angry or you're sad, you're putting that out to get more of it back. でそして皆さんは送り出しているものを自分に引き込み返されています。それが例えば怒りだったり、恐れだったり、そして悲しみだったりされているものなんですね。 So the journey of understanding kind of all that information and what it does and how it solves problems, that's what computer people, what we would call an algorithm. でそしてその解体情報をどういうふうにするのかっていう理解がコンピューター用語でも使われる言葉なんですけど、アルゴリズムというふうに呼ばれているんです。 And each of you has your own algorithm. そして皆それぞれ自分自身のアルゴリズムを持っています。 You have your own set of data, and then you use that data and program it to do specific commands on your journey. そして皆さんはデータを持っていて、でそしてデータをどのようにして使うのか、それを皆さんがその中で自分自身に勝手に書きます。 And we know as we kind of move through that information that once we start to shift and understand one question, one very important question, everything can start to change. で実はそれを皆さんが情報を通してこういろいろ動いていく中である一つの質問をすることによって全てが変わります。 And that question is the why. でその質問がなんでっていう質問です。 If you can understand the why your cells and your body are doing different things in any moment, then you can choose to make changes to them. なので皆さんの細胞が自分自身が違うふうに起きてしまっていたり起こすことをしていたりしてしまっているときになぜっていう質問をすることによって違う方向を選ぶことができるんじゃないか。 And there are so very many different ways of being able to choose to change things. もちろん、物事を変化させること You, になることもとてもわかります。 you can go 30 days of changing it with a habit, just making a shift every single day. 毎日毎日何かを変えて習慣化させて変える方法だってありますので、毎日それぞれのとしてね。 Or you can do it faster. もしくは早い方法もできます。 And then theta healing, we do it faster. 小さい皆さんは早い方法をする。 But no faster than you do things. でも皆さんが何かをそうするよりは早いわけではないんですよ。
There is a specific molecule inside your cells. 皆さんの体の中にあるとても良い品種があります。 This molecule is called ATP. この分子は ATP と呼ばれるものです。 And inside of that molecule are all these little subatomic particles. で実はこの、ATP の中の分子の中には、原子というものがあります。 Those subatomic particles are just pure energy, 原子粒子じゃ原子粒子というのは純粋なエネルギーそのものなんですね。 pure creation. 純粋な創造です。 In fact, they exist in every cell that is around our whole universe. 私たちの周りのすべての細胞の中にはこれが存在されているんですね。 But they exist in large quantities in that particular molecule. でもその分子の中には特に多く存在しているんです。 And your body is a creating machine. で皆さんの体はそれを創造する機械なんですね。 That molecule is 1 nanometer in size. でその分子は1ナノメートルの大きさです。 That's small. 小さいですね。 So if we were to like magnify it to the point that it was the size of, say, this little circle of my hand, じゃあ私の手のこのサイズに1ナノメートル大きくしたとします。一つ大きくしたとします。 we would have to zoom out to look at the whole Earth. でここからずっと回してどんどん遠ざかっていって地球全体が見えるところまで行って And that would be like zooming out to see our whole body. でそうすると私たちの体全体をこう見ることができる距離です。 So imagine that picture of you up in one of those space stations and you're looking down trying to see this tiny little ball. 皆さん宇宙船からどこかにね地球全体の見えるところに行ってで向こうに私の指示が示す小さいタイの見してください。 That's the size of this molecule inside of your own body. あなたの体の中にあるこの分子の大きさです。 Now, you want the real fun part? 本当の話をしたいことが Every day you make your body weight of it. 実はこの、このものの体と体と同じ量だけ想像してください。 That means if you were looking at the Earth, it fills the whole Earth up. ということは地球を宇宙から見てたら地球全体のまとめているだけするということ Or you fill up that whole thing with energy, just pure energy of creation. あなたがその本当の純粋なエネルギーそのものをあなたの体の中にさせるということです。 So imagine what you're creating, negative or positive. あなたが何を想像して考えてみてください。ネガティブですかそれともポジティブでしょうか。 What's going on with that subconscious of all that information? What's it using to do in the next second? じゃあ皆さんその潜在意識の中で次の瞬間何を想像しようとしてるでしょうね。 Remember that subconscious is on autopilot. 覚えておいてください。潜在意識の自動操縦の状態ですよ。 Unless we recognize what it's doing, it's just doing whatever it wants. 何をしてる人がと認識しない限り好き勝手やってることですね。 And even if you say, I go and trust the universe, do you know where your cells go looking for those answers? じゃあ私がユニバースを信頼してるわって言ったとしてもどこに向かってますか分かりますか？ Inside your own cells. 自分の体の中に実は答えが眠ってるんですね。 Because not only can we process tremendous amounts of information and create, 私たちは本当にとてつもない量の情報を処理しそして想像するということができるようになっちゃいますので but we store more information than they can even understand fully. 完全に理解できる以上の情報を私たちは処理して貯めていくことができるんですね。 One strand of DNA in a cell 一つの細胞の中の DNA の一つの素材 has enough storage to hold every piece of information that has ever been posted and shared and created or used on the internet. 実はその中にはインターネット上で掲載され保存されているすべての情報が保管できるだけの保存の容量を持っています。 From the time it was created それも創造された瞬間から until the year at least 2036. 2036年ぐらいまで
we haven't that's even. just in your body, one strand. 一つの体ですけどね、その体の中に入ってね。 Yeah. They're trying to figure out how we could make that a possibility for our computers, because data storage would be pretty easy. 私たちのコンピューターにそれがどのようにしてできるようになるのかなっていうことをね、今本当に研究されているような感じです。情報の保存とか、めちゃめちゃ簡単になりますよね。 But just like your computer, it goes in and accesses all the stores of information to tell our subconscious and our conscious what we're doing in these different moments. でもコンピューターと同じように、私たちはその情報に入っていき、潜在意識の中でその瞬間何をしてあるのかということを教えてくれています。 And if we can access, and we do using the theta healing technique, that pure energy of creation, we can change thousands of receptors of things in ourselves in a minute. で、私たちがここで長いシータヒーリングを使っていて、純粋なエネルギーのことかというと、何千もの情報を1分間の間に変えることができる。 Or even in a second. もしくは1秒でもね。 So you were designed to be a perfect creation machine, なんで皆さんは完璧な創造の機械、マシンとしてデ can, ザインされてるんですね。 connecting to the world around you and supporting other perfect creation machines. そしてあなたの自分たち自身と、そしてまたあなたの周りの人たちをも完璧なコンピューターなり、その人たちのためにも作られたものです。 And that little tiny energy is just pure love. で、その小さいエネルギーは純粋な愛なんですね。 And when we can access that and we start to create in our lives, we start to open up all these gifts that we have about the information and around us and communicating. そしてその情報を自分がし想像することができるようになってくると、私たちが今望んでいるギフトに開かれていき、そして想像していくことができるようになるんですね。 That was Raina telling me I said a really long sentence. ね、長いこと答えようということを私たちつないでいるところですけど、本当に長かった。It was long. Like my computer brain Has been on overdrive today. Let's not make it too long. Oh, when we use theta healing, we go up and we connect to that energy, and we're going to walk everyone up. We're all going to connect right now. We're going to make sure that you all get to this energy and feel it in your lives. So everybody, close your eyes. Take in a deep breath. Put your feet on the floor. And I want you to imagine all the energy coming up through the bottom of your feet and bringing it all the way through your body, all the way up to the top of your head. And I want it to see you to see yourself in a beautiful ball of light at the top of your head. That ball of light can be any color. When you turn that ball of light, I want you to go up. Through this room, through the sky, up through the universe. You're going to go up through a series of white and dark lights, white and dark, white and dark. You're going to go through a golden light. Just keep going up through it. Then you're going to go up through a jelly-like substance. Don't pay attention to any other lights. Just keep going up to a white iridescent light. It's going to be tingly all over. Just keep going up, up, up. All the way down to your whole body is filled with this tingly white iridescent light.
This is the creation energy, これが創造のエネルギーです。 the energy of love. これが愛のエネルギーです。 We're going to let it go through every cell of your body. 体の細胞の一つ一つ、体のすべての細胞に広がります。 You're going to take a deep breath in そして大きく息を吸って and open your eyes. 目を開けてください。 Whatever level you're at in your life, the journey to understanding what goes on in your cells and what gifts you have to communicate with the world around you, it starts by connecting to that energy. はい、そして皆さんが人生のどの段階にあったとしても、才能か、そしてその皆さんのギフトがどの段階にあったとしても、このエネルギーにつながる、このエネルギーの中にいることで全てが始まります。 And through that connection, you start to uncover the different layers of the why and have a mastery of yourself and your cells in this moment. そしてこの光の中でつながることによって皆さんがそのなぜっていう質問に対するいろんな段階の答え、もしくはいろんな段階のなぜに対する答えが、この答えが分かってくることによって、そして自分自身とそして自分の才能をマスターしていくようになります。 That includes mastering different physical difficulties, different mental difficulties. でこのマスターすることは自分自身の精神的なものもあるかもしれません。もしくは肉体的な困難もあるかもしれません。 Different abundance difficulties, そして豊かさのいろんなこともあるかもしれません。 to start to reach the place that you were meant to be in this time to come here. そしてそのあなたがこの時この場所に来る理由、そこに到達するまでに理解が深くなってきます。 And that's what we teach when our instructors are teaching practitioner classes. They're opening that up in your journey in these lots of different ways. そしてこのインストラクターたちがプラクティショナーを教えるときにはこれをいろんな方法で開かれていくことを教えています。 And then for so many of the individuals in this room and for so many around the world, they feel and understand that power and realize they want to help others achieve the same thing. そしてこの個人個人世界中の人たちが同じようなことをして世界の人たちを助けたいというふうに思い立ち上がり始めています。 To step into all the gifts that they were brought here to reach and achieve and share with the world. そしてここに生まれてくるときに与えられているギフトのギフトを開き、そして世界の人たちに手を伸ばし助けていくことをしていくんですね。 Then we kind of take a mastery of working with ourselves and working with that energy to start to share it, to show others how to find the same way. そしてその方法を達成していくことをするんですけど、それを私たち自身がマスターしたら今度他の人たちをマスターできるように見つけられるように助けていくということをしていきます。 But no matter where you are, make sure that you start to be aware with what your cells and yourself are creating. で皆さんが今どの段階にあろうとも自分自身そして自分の細胞が何の創造しようとしているのかということを意識していくといいですね。 And that you step in with that love to that pure creation energy that you possess and that you use constantly to use in a high vibration. そして高い波動の中で皆さんがその愛によって愛の中に踏み込み、そして自分自身が創造していくことを。 So, did we have fun? はい、それでは皆さん楽しかったですか？ Yeah?